Chini borone bishin kaisha poito belekino kera abo engka imango manma bithi te imango sajama ko jora thugino imango manma bithi rongni ko ang nung jeng joto khnai tongo abo busuk kubui busuk tatal borone khuguno khnawo baksabo hamibo thango imango sajama bithi chawi phulo silei obahaino mangpili kasai phagya khwai hangkor tele mura bakhakste rangkhol para tuikoi joydon parawo o kamini takho Jarma joy rangkhol ni buphani jorani simi bsajalni jora imango manma bithi bonajibai ya yathek bajagrok dirajorok saknai jagi treatment khlajagi hamui tongo abo chini kogya abo hami thangnai eba saknai jagi tongnai tei saknai tongnai hamri tongnai jorma joy rangkhol ni ko jorma joy rangkhol tebo saka tripurani simia Shillong haplong hai thaironi borok phai najak phayo yathayak bajarok orno tongo orno chawi saknai jagi thango tei hamui bo thango hospital hamui maya omha bemara bo phayo tei hamui thango bne saka phaji hake khnai nailayana bahake treatment khlai takuk jarma joy rangkhone khutunu jinmang pilewo nainedi Inke takuk ni nyoro busuk rongni hasal rongni borok phai na busuk hasal rok digi rongni phai sopai ni nyoro rogi boba hairok Rugi phai man khai hatal ni no phayo Shillong rong ni phayo khai Haflong Lamding Ajol rong ni phayo khai Jini Tripura ni ba kabang man oro phayo Jini tribal hoite alga robo phayo Sing baijak yakong baijak Zara hospital hammaya haborok boro hamoi thang payo Inkai salo busuk jona rok klai phai salo koi jona rok phai sopai ni nyoro rogi boba hairok Salo সময় khai 5 জন 3 জন hai no phayo daily no trole tongo gabo boro rok hamui thangmai nabla ebang no hamoi thang payo hamyasa no nai tongo borok hamyasa thangsi thangya hamoi no ka hamoi no thango Ingkani nyoro dotono tamhnai silen rok robo nang সময় phan krai rong khai sanai no mo madana ni rok nango thoi porkhe rok khai khayo aborok ba thoi porkhe khayo na ingkai nung no plaster rok khayo ta na bona jibo nung no bogo ang age ang khai ani babu khai prung khai chudu bona jisimi khayo khai tamen khai tabuk ang khai sarkar ni hoite training rok thangoi sarkar ni government ni uko certificate rok manjak hai phano sarkar bai kuno ang ling khaya ko tabuk first no bo khai mani tak no hambai ha nungo koi bilas khai mani busuk bosor jora rok khai kena tabuk bai ang khai 9 bosor rok ang kha ingkai tabuk nung obo bithi hului tongo na bithi hului tongo tabuk bithi bong na o bithi bong nai ingkai ni bo mongkhale ta mongkha ani bo mong khai jorma joy rangkhol para angke tui ko joy don para nung blok ta moklai telamura Oh.
Satu tung itu, lebih racun. Tadi dengkak. Tadi. Anak cho chân ta cần mà quả lộ cái mông tôi mà ô cho chú nè ha ai cần thìn nè nó cái mà cùi Kubno facing haksal gana ne fanyal lokuruni kok engka kahamno treatment khlayo hamibo thango tei hamibo thango piaba lama tei tongthai kaham sep gere jingjalni haini bagino hafuni thanibo kaham sep sanlake lokuro phadi heke khnan ne len sagna jege tongnai taku bukruni khukti borne khuktina pi nungor phaiman ingkai tamni bagi phaiman yoro angor phaiman ke ani rugi yakung baja ka abu komi ketong thanga tamni bagan ke komi pha rugi ro ke parai komi tong wa yo chin moro ani simia boni bu ka bang komi ja pia seng tamni bagan ka sha problem ke seng chini ru dong ni bagan seng government thale seng help ma na mu songo ke tai lep tin ro kore seng cost to khu bang jong lep tin ni bagan ro ma na mu songo ngang ke tai chini tôi ni problem ni jongo tai bibi no sung no khukrobo doctor bo khuk post to khone bini okul jongo ga no bro asuk ka hamang ma ya aboni bang sung government thane sung mana musungo aboni bang sung tini or ma salayo emne rogi rogle kabang ma da tonga bini or bin nogo rogi rok ka paranyo kabang ma no phai tongo thango yak to kosoro phayuna yak kosoro bichma bekreng baja khande yak baja yaga yakung baja khub one paranyo hamai thangbayo tai or tabu rogi kabang ma ni jongo sini lokol ba yungani aboni bagai doctor ko khub bobo mana musu tongo post tongo boni bagai khato bai rogi na ye sangabon bagai government thani mana musu सरकारनि थानि प्रार्थना खालामता
Engkai tabung nong ni thani tabung oro sai chong ma khain ro nang chong ma khain nong gai thek ra sai chong na bo hai जोंनि जे गाथेखा नाबलो मा सावो muki tu ro tu mai ro tu chai ma tong phai ta tai koi din tong nang no ni rogin rogi ro khamani engkai bo hai rong nai 아니 로긴 게 브라이노 도이마스 모토 가이 정카 보고 미장노 doktor sudir kangka seng tangsi mangka. Engkai nong thani tabuk san mong tamo mongko sarkar government thani lama bai tui komuni kisa problem klai jongta na pamono norok sarkar request khai samani ta abo sarkar thani seng help mara musung asom belinge tinta poyen seng rut ka sha gari gura phaimya watai pampe ke seng phaimya thani ma yang jong ge lep tin ke tui ni ba ke seng help mara musung amne takuni para ke borong kha ni para ke to mandai baga tanawo ke tam bhai dukuma kha abo kalai yak ba khyang ke oro jibi tongo kya sabta kaisa apani pore engkang yang go rang khol para o ma no ni sai nang ta bang phajia ke o dini bai dor bar din kha phai to men oro tabuk bahai engkha kasaro khada hamka motamuti hamui tongkha ore motamuti rak kha ni yak ro mosomi mangkha dora na kha ba hai pai ko para ke mandai ta para ke mandai tamo abo chuak nungoi de bai tamo kalai mani kalai yak oi kalai khyang kai begar kai so khata ka ro pa kita khai to motamuti rak kha bahai oro tongma samale bahai hata kaham de bahai jagale tongma sama to su kaham bong su ya na hamya bong ya kosto ke cholima tong khata tui ro lama rokle bahai obosta lama rokle hamya tui ro khub kothin ngai ma choli ota lama ro bisi hamta ya emne tabuk emne komi ka hamka omo khai motamuti ke motamuti komi kha ta yang mas ka chero nang nai hamnani hamni ko ma thang ta abo kobiras ke tamo de borma de rangkhol kobiras ke rangkhol ado ako do engke batai busuk sal busuk rong nang no hinis doctor sa doctor to tai mas ka chero nang ni sao hamnani hamui kaham ka thani hi chata sai sai ke do Takuk Jarmojoy Rangkholi Nikuma Mong Jarmojoy Rangkhol Kami Tuikoi Joydon Para PS Telemura Rangkhol Para District Khwai Tripura Pin 799025 Kokduk 9402349462